Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi, 6 ha pa, Juˬ ha pa 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ. Leh leˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 100 ve awˬ hk'aw lo 60% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw แม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย, จังหวัดน่าน leh leˇ จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 100 ve 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve 40% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 40% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve 40% leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 40% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ kaꞈ lehˬ mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve lehˬ chi teˇ tcuhˉ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa loꞈ e ve law k'o lehˬ ปรากฏการณ์เอลนีโญ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o meuˇ a maˇ laˬ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ te leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ haꞈ leh haw cheuˇ haw moꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Leˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh peˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui gu hehˇ gu faˍ leh peˍ pa leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi, 6 ha pa, Juˬ ha pa 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 18 nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ. Leh leˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 100 ve awˬ hk'aw lo 60% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw แม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย, จังหวัดน่าน leh leˇ จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 100 ve 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve 40% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 40% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve 40% leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 40% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ kaꞈ lehˬ mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve lehˬ chi teˇ tcuhˉ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa loꞈ e ve law k'o lehˬ ปรากฏการณ์เอลนีโญ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o meuˇ a maˇ laˬ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ te leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ haꞈ leh haw cheuˇ haw moꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Leˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh peˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui gu hehˇ gu faˍ leh peˍ pa leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.